Catholic Relief Service Timor-Leste ho Caritas Dioseze Baucau hamutuk ho autoridade lokál kudai-oan iha suku Lelalai, postu administrativu Quelicai. Catering Manager Catholic Relief Service Timor-Leste, Yani Pinto hateten, durante ne'e CRS CDB distribui ona ai-horis hamutuk 80.000 resin ba munisípiu Baucau no Viqueque, no sei fó benefísiu ba komunidade, liuliu atu proteje rai no konserva bee-matan. I to'o ohin loron ami distribui ona ai-oan 80.000 resin ba ita-nia komunidade iha suku 10 iha distritu rua, Viqueque i Baucau. Depois mós ai-horis ne'ebé bele proteje rai, proteje ita-nia bee-matan sira, i ai-horis ne'ebé mós bele sai hanesan sumber hahán ba ita-nia animál. Jadi ita labele tan tesi, labele tan sunu, maibé mós ita tenke kuidadu saida mak ita iha ona. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Maria Evangelina Guterres, konfirma suku Lelalai hanesan fatin risku ba dezastre naturais, tanba ne'e husu ba autoridade no komunidade atu tau matan no kuidadu ai-oan ne'ebé parseiru sira apoiu. Tanba ne'e fatin risku ba iha dezastre naturais. Entaun ita husu ho ita-nia vontade ne'ebé maka ita-nia parseria sira ajuda ona ita. Agora ita-nia servisu boot ida ba ita maka ita tenke iha kontinuidade ba iha ita-nia ai-horis sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita kuda. Kuda ai ne'e mós hanesan parte ida atu bele hanorin ita, la'ós de'it ita kuda atu proteje de'it ba iha ai, degradasaun rai halai ka ou ba ita-nia bee-matan sira ne'ebé maka atu labele hamaran. Maibé iha kuda ai ne'e mós fó benefísiu di'ak ba ita atu nune'e ita bele hetan mós kuarter 50 sen husi kuda ai ne'e. Xefe suku Lelalai, Salomão Fraga Fernandes, agradese ba parte hotu ne'ebé fó apoiu ai-horis hodi kuda iha fatin ne'ebé sempre akontese dezastre naturais, tanba ne'e autoridade mós halo serimónia tara bandu, nune'e labele hetan estragus husi komunidade sira. Kuda ai-oan ne'e iha vantajen boot tebes tanba bele asegura, bele proteje rai ne'ebé monu, rai halai, iha tempu udan. Ai-horis ne'e kuda ona, ami hanoin katak atu asegura, atu kuidadu ai-horis sira ne'ebé mak kuda ona, ami mós iha planu atu halo tara bandu. Enkuantu ai-oan ne'ebé kuda hanesan ai-mahoni, ai-matan dukur, duut vetiver, no programa kuda ai-oan ne'e hetan partisipasaun másimu husi CRS, CDB, Autoridade Munisípiu no Suku, Diresaun Floresta, Autoridade Protesaun Sivíl, PNTL, inklui komunidade sira iha suku Lelalai. Husi Baucau, Pedro de Almeida, ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.